Hi guys, lamsogo norokno haini hai ani tei kaisa YouTube vlogs o, tini kudungma jorani yagulo, kamio phaimani chwng eko norok nuina tongna chini o kamio Kailabari oi tongba panda December o tini kudungma jorani yagulo office ni time nagwi ba, kudungmani yagulo tini chuti manmani kamio phai belaino tongthoknai, ani jaiti songbai malai eba okra chakra songbai malai lainai chwng. Hingkhe chini o para o panda choli tongo tabuk. Chwng uklugo ba uklugo bisingo habwi thangwi nailainai. Bumutwi hai o borokni je, Kailabari eba borokni o panda, borok hai, abono chengwi tong ba preparation bahai, tabuk chwng abono nailainai. Eko ang bai ganaro tabuk, bwchajak bwrwi sikla bwrwi naithok. Bwrwi sikla tamo sanai? Tamo sanai sa? Eko norok nuino manna, chwng tabuk, thangwi nailainai o bisingo chwng ang tabuk gate o bwchajak, borokni o panda ba Kailabari, o Kailabari no twi, o jaga luku kuthumung ba kami amchai rok je luku thumung bwswk jora twi excited wngjak ang, phaini hwnkhe nailaigana bisingo habwi. Eko chwng tabuk gate ni simi bisingo habwi tongo. Yango hwnkhe, tabuk, o jaga o je bedi nok, abo bedi nok hinjao na? O jaga o je bedi nok, o nogo, Debbarma rokni riti riwaj ba borokni niyom onujai o jaga o kailaio. Yango hwnkhe, wathop norok nuino manna abo chini, Tiprasa rokni Sri City ni, wathop. Haikheno, wathop khulum rwgwi, bwrwi kwthar, chwla kwtharno borokni je kailamungni o, pandano chengwi rigo wathop khulumani abo chini Sri City ni simino abo, raida, o raida bo twino borokni o Kailabari chwng, nugwi tongnai. Hwnkhe abo khe phatarni samung, tabuk, bisingo habwi thangwi nailaigana lukurok tamo khlai. Eko tabuk, sopaikha, nogo, o nogo, eko ani bwrwi sikla, bo sajagwi tongo sikla rokno, abo taibo sikla, Patuma pho ani aboni mung, Patuma phano, Patuma haiya abo, phiyaba ani bwrwi bwswk naithothok khlai buino sajagwi tongo. Yango khe ani mare, tamo mare, tamoni lasi, mare bwrwi naithokmani bagwi lasijagwi tongo. Hwnkhe chwng tabuk phaidi nailainai je o pandani chini je main eba je jamaino, jamai je kaijaknai eko. Yango hwnkhe chwla kahamno ang motamoti bono makeup rok phulwi tei kisa kaham ma khlai rikha. Tabuk, ko bini lasijagwi bo eko yango khe my sweet little angel yango khe naidi boma abo bini bwsa masani boma phano abo sikla hai mobile thwngmani se jora paiya bwsano de nainai na mobile thwngnai abo khub mobile besto oi ko abo haino chwng, nugwi manna bo, chini je Tiprasa rokni raida bai ba Sri City bai hai kheno kailai lai tong, kailai borlai tong, tonglaimani norokno chwng phunukha wathop khulumani yagulo. Sikla kunu sana da muchuk. Hai lu, tini no panda phai bahai ma tong sagra di. Yang nai sadi ta, bui nini mwkhang naina muchuk. Wo lasi jawa pho, yang goi ko. Abo khe ani basui, basui kunu de sanai. Tamoni? Kailabari o tongthoka mwsanai de tini. Bahai khe mwsanai. Eko borok mwsalainai o bwrwi no norok kisa kaham khe naigra di. Abo se bo belai no bwsa masa eko gwnang tophano se bo sikla hai mang tongna chesta khlai tongo. Ta joli di do hai khe hwnmani. En bo bwsa masa ni ya sikla no bo. Yango jamai pura jualjak, ready wngjak, tongthokjak bo tini. Aswk kudumma jora romwi naisingmani yagulo. Yango lukurok turu turu khe kuthumlai tonglaio. Norok yango nugwino manna, chwng saimano Tiprasa rokni Kailabari hwnkhe aro, chini je chamung nungmungno belaino, tamo hintai importance rio ba chamung nungmungno belai kheno, chwng kisa tamo hintai wak bahan ba pun bahan to kwrwi tok bahan no kathani chana bagwi juallai tonglaio yango norok nugwino tongna yango chini dasong. Jotono dasong, khoroknwi dasong belai kheno borok mehnat khlai, kosto khlaiwi lukurokno charwna bagwi, o jaga borok bekreng rok kaham khe bekreng no kisa nai tandwi do. Norok khe kunu de sanai muchuk? Tamo borok lasijakmani bagwi ba Bekreng kaham khe nai tangma bagwi kunu kok sai se manliya. Yango nugwi tongna ani kumui masa tei khoroksa da song si aro achuk laijak borok. Hingkhe chwng nailaigwna tei yang gana gini thangwi borok khub besto tei tamo choli tong tinini o pandago. O norokno ang jamai phunukmani yagulo tabuk khe koina kwtal norok nugwino manna. Bono khe ani bwrwi sajwkmani belaino bwrwi naithok wng tongkha. Agebo naithok, tabuk teibo naithok kha. Hingkhe teibo naithoknai hwnwi bo kha chongo. Kunu sana de muchuk koina kwtal. Bo saya kho, bo lachijakmani bagwi ao, norokno ang phunugwi no tongo. O thaio je ang tini kudungma jorani yagulo para phai je kailai chini Tiprasarokni sri siti raida bai kailaimani ba pandano tei kisani yagulono o sikla khe ani loge loge no tongo. Karon bo ani se hwnkhe bo ani loge no ma tongnai. Hwnkhe tai phataro thai nailaigwna. Eko norok yango nuino manna, chwng jotono saimano Tiprasa panda mani wak bahan, wak twak abo se main chana nungna se main. Haini bai yango rok kwchak kwchak ang nugwi mayo khikha phiyaba tabuk chaimaya. O jaga o chini okra chakra rok jual lai tonglaio pandani bagwi. Yang mangso rok bo kwchak kwchak no. Tei kisa jora romwi naising lai di, hingkhe no norokno chamani no bang phunuk anw. Norokno ang phunuk kha o, chini ani sala babu ochai pho, ochai no no ochai kainai tini, nai di lachijakmani. Hingkhe chwng o jaga panda o phaimani yagulo chwng nukha norokno bahai khe jual lai tonglai, kathani chana bagwi mangso rokbo norokno phunuk kha, rokbo phunuk kha. Yang eko jamai kwtal no bo phunuk kha, koina kwtal no bo phunuk kha, yango eko sikla rok naithok naithok no bo phunuk kha, yang chakli naithok no bo phunuk kha norok no, yango boma bwsa no bo phunuk kha, tophano bo sikla no. Tabuk tei kisa yagulo ba tei kisa ni yagulo norok no tei khoroksa phunuk thai baki tong kha, bini mwkhang kisa chwng nai lainai, bo nogo se tong ya. Bini nok pho yang lai, bini nokni, bini darani panda wngwi se bo nogo tongya, bini mwkhang kisa naigra di. Kheri, nung bai ta su, kheri. O suya pho bo ano. Jo joli. Nini se chala naithok se. Bo ani sai phano chala naithok pho, norok comment rwdi do, sabo bisi chala naithok. Sabo naithok iko naigra di. Au, hingkhe tei kisani yagulo norok nang haino hai phunuknai, lukurok kuthumani ba jatri bo sopaijak, jatri rokni de bwrwi bisi sikla naithok, na chini yangni bwrwi rok sikla bisi naithok.